Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Elite Sport Greenland aningaasaliisoralugu futsalimi Nordic Cup aallakaatinneqarpoq. Minnerunngornermi arsarneq atornerfigissallugu maannakkut piareerpugut. Aallartinnginnitsinni uku assit isigisavut tassaapput muminnissarsiorpullu arsarneranni svenskit isertitaat. Tunniussinerluarnerit kingunerisaannik aammalu paarsat eqqumaffigilluanngitsoornerisa kingunerisaannik periarfissat taakku takkuttarput. Tassa taamaattumik mumereernermi arsarneranni assersuinermi arsallu siulliuffigeriarsinnaanerani ajugaasivullu pingaarsaarnissaq pingaaruteqartorujussuussaaq. Mumereernermi kalaallit siulliullutik arsamik aallartitsissapput. Patrick Frederiksen takanna piareersimavoq. Aamma unammineq aallartimmat kalaallit isersimaqqaartui. Mumereernermi maannakkut siulliullutik isersimapput. Unammineq aallartimmat kalaallit aqutsinerusutut inissisimareersut svenskit team timeouternermi kingorna allannguigamik tamatumalu kingorna tassa uani arsarnermi aqutsinerusutut inissisimalernikuullutik. Patrick Frederiksen. Arsaq aamma arsaq naatsorsornerliorlugu. Svenskit assersuisui ikinnerussuteqatsialeraluarput aatsaannguaq. Reidar Bjerg ajugaatsiartorsuugami angissutsinik atorlugu nummer 19-imik kiatilik. Arsamik arsaartinneruersaarluni paarsillaqqittarpoq. Svenskit aasiit tassami massakkut aallartipput svenskit sukaruullutik arsarluangaatsialereerlutik. Isumaqatigiissuteeqqatit tamaasa iluatsitaartorpai. Teqeqquaniit kalaallit arsamik aallartitseqqissapput. Carl Louis Sandgreen teqeqquminngaanniit aallartitseqqissalluni piareerpoq. Massakkut isersimatinneqarput Carl Louis Sandgreen, Katu Madsen, Patrick Frederiksen, Lars Erik Reimer, kiisalu Peter Berthelsen, målimiittoralu. Arit. Lars Erik saamissuani. Takutileraluarpaa aasiit. Aap. Asserneqaqqalaarami. Uummanniat aamma assut sassaqattaarluni arsaannerup iluani oqalugiarneq ajorpoq. Ataalluaqattaartut pilorujussuuvoq svenskit. Uku assersuisuusut sisamaasut taamaasilluni aamma akinnerullatsialeraangat taamaasilluni ikiorluaqattaarpai. Katu Madsen periarfissarsiorpoq. Sinatungaanut kalaallit arsamik aallartitsissapput. Tassa mumannissaq sioqqullugu arsaanneranni imatut unioqqutitsinerni takussaasoqarpianngilaq. Unioqqutertinerni kasinneqartunik taaneqartartut. Arsaq immaqa eqqorneqassasoralugu svenskit målimiittuata tamaviannguat arsaq peeriaramiuk takanna annerpasippoq. Aamma kalaallit arsartuusartut pinerpoq takanna suli nalavoq. Svenskit målimiittuat Victor Saaf. Aajuna. Nummer 11, Niklas Johansen. Aamma arsamik eqqortinniarani kalaallit arsaq tiguniassammassuk taamaasilluni arsaq eqqornaveersaaginnarlugu pissikkami kisianni timimikkut imminnut aporamik målimiittuusorlu. Soorluuna isersimaannarniarpasissoq. Imaluunniit aniartorneq. Maanna ajugasuun takanna. Ippigigaluarlugu taamaattoq isersimaannarniarpasippoq. Arsaarsiniaanermut tamanna akunnutiginnginniassagaa. Tassani takuarput mumannissaq sioqqullugu. Arsaarsiniasut arlaat qaangerneqariariaqaraangat svenskit periarfissarsinerani tamanna kinguneqariataarsinnaasarpoq. Suli takanna soorluuna ajugasunik patillattaagaa Niklas. Aamma ajornerulersippallaarnagu arlatsisaarsinnaagaluaruni. Ajorpasinngilarmi. Suu. Sinaatungaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Lars-Erik Reimer. Peter Berthelsen. Tunniuteriakkani iluatsinngilaq aamma svenskit. Målimiittuat takanna nalammersutsiareernikuusoq. Piareersuarsimarpasippoq. Målip saavani kalaallit arsamik aallartitsissapput. Tassa kalaallit Nordic Cupeqartalernerata kingorna uani peqataanerit peqassassarissamissuaq tallimassaaq immaqa. Aap. Taamaallutik aamma misilittakkatigut misilittagartusiartorput. Suu. Taamaakkaluartoq aamma uani unamminermi inuusuttunnguit arlallit kalaallit arsartuinnaq peqataagami arlaqaalu. Suu. Nordic Cupeqarnerani siullerpaamik peqataasut. Aamma siorna Nordic Cup 2020-mi taamaatiinnarneqarnikuuvoq corona tuniluttorujussuanngormat. Aamma nunatsinniisinnissaa sulissutigineqarnikuugaluarpoq. Aamma taanna suliniut soraarunneqarnikuunngilaq. Tassa svenskit ukua unammisartui misilittagartungaatsiarput, nunanut allanut pikkorissunut unammisaqattaartuartarput. Septembarip qaammataani Sverige Østrigimut marloriarluni unammivoq. Unamminermi siullermi Østrigimut ajorsarlutik tallimaqarfigitillutik nammineq pingasoraarlutik. Taavalu unamminerup aappaani tamarmik marloriarlutik naligiillutik. Taava novembarip qaammataani Sverige Tysklandimut unammivoq. Tassani sisamaqarlutik ajugaapput tyskit pingasoraartut. Taavalu aamma suli novembari ingerlasoq Moldavia unammivaat. Tassani ajorsarput Moldavia pingasoraarmat svenskit ataaseraartut. Tassa taamaattumik immaqa ukiumut arlaleriarlutik nunanut allanut unamminerit arlalissuit peqataaffigisaramikkit aammalu Sverigemi futsal ingerlanneqangaatsiartoq uumut aallakaatitsinitut aallartilaarnerani eqqartoreerparput. Nuna tamakkerlugu TV-qarfimmi una unammineq aallakaatinneqarpoq, tassa taama futsalsferiani soqutigineqartigivat. Soorlu assersuutigalugu Danmarkimi Nordic Cup pigaangat DR1-kkuni TV2-kkuniluunniit tassa aallakaatinneqarneq ajorpoq. Una unammineq Sverigemi TV-qarfimmi C More-imi kiisalu TV4-mi toqqaannartumik aallakaatinneqarpoq. Taamaattumik Sverigemi inuit 10,3 millionini inulimmi inuppassuarnit una unammineq malinnaaffigineqarpoq. Aammalumi isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Nourdine Azizi 4-0-mut isertitsisuusoq. Aajuna periarfissarsileraluarnerat. Kalaallit målimiittuata Piitap soorluuna kiinngaminik asseraa. Kalaallit qiimmallaatissaminnik isertitsilaartussaassagaluarput. Suu, qaningooqattaarluarnikuutigalugit. Suu. Centimetererpassuunngitsunik imaluunniit millimeteriunnartumilluunniit arsaq isinngilaaginnartarnikuuvoq. Minutsit 10 siulliit muminnissaq sioqqullugu kalaallit ajunngivissumik svenskinut arsarput. Tamatumali kingorna svenskit team timeoutereernerisa kingorna svenskit ingerlalluarnerulerput. Niklas Kleist periarfissarsiorlualeraluarpoq aasiit. Tassa ajunngivissumik taanna eqqartaraluarpoq. John Ludvig Broberg. Ataasiaannarluta takunngilarput. Suu. John Ludvig sinaaninngaanniit aallartippaa. Tassa tunioraatilaaqqittorujussuugaluarput kalaallit, taamaallaat ukua svenskit paarsillaqqinnermut aamma misilittagartoriarami immaqa imaattoqat assersuaqattaaramik. Philip Holmene isertitseriartoq. Svenskinit arsaq attoqqillanneqareerluni animmat teqeqquani kalaallit arsamik aallartitsisussanngorput. Niels Patrick Jensen aamma isersimavoq maannakkut Philip Holmenip arsaq katakkamiuk. Svenskit soorlu massakkut takulaariarutsigit tunioraattut inuttai arparujussuanngillat, kisianni arsaq sulisorujussuuvoq. Taanna assut iluatsittumik ingerlappaat. Nalasoqarmat takussavarput. Nalanaaq unitsikkallarneqalaassanersoq qanoq. Taaninngaanniit ikioriartorneqartariaqassasoq dommeri ussersorpoq. Nourdine Azizi. Uani nanertinnermini una anninnguatsiarpoq. Suu. Kisianni soorluuna unioqqutitsinertut una naatsorsuunneqanngitsoq, nalaatsornikkut imminnut aporlutik. Taamatut isikkoqannginnami ila. Suu. Nalaatsornerinnakkut. Talliminut una tussimannguatsiarpoq. Unamminerup immikkoortuata aappaata aallartereernerani suli isertitsisoqanngilaq. Minutsit 4 sekundillu 44 ingerlareersut. Kalaallit isertitsisinnaagunik qiimmallaatissaminnik assut imminnut tunissagaluarput. Unamminerup aallartinnerata nalaani assut arsarluangaatsiarnikuullutik kalaallit periarfissaqartarnikuugaluarput. John Ludvig imaasiallaannaq puullaaqititassaannginnami. Suu. Assut eqqissisimallaqqittarami. Ajunngivissumik aasiit arsaarniarneqangaatsiaraluarluni eqqissilluinnarluni pivoq. Aamma anginngikkaluarluni timimigut nulittoorujugami. Imatut stressernani arsaq paarisinnaasaramiuk. Aamma misilittagartoqimmat. Nunareernermi svenskit unioqqutitsinerat siullerpivoq. Taamaakkami kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Fredrik Söderqvist sakkortuallaamik sakattaasoq dommeri naliligami. Unamminerlu ingerlaqqippoq. Aputsiaq Andersen nummer 16 kiatili maannakkut isersimavoq. John Louis Broberg. Pissanganarpoq ulluni tulliuttuni takussallugu svenskit Norgemut Danmarkimullu sanilliullugu qanoq sakkortutiginersut. Suu. Nordic Cupeqarnerani ukioq manna sakkortunerpaajusissatut inissisimasussaagunaraluartut Finland. VM-imut anngunniunnissamut atatillugu, akunnattoornertik pissutigalugu Nordic Cupimi peqataassanatik nalunaarnikuupput. Finland nunarsuarmi kakkannerpaat tallattorsimaffianni nummer 20-tut maannakkut inissisimavoq. Taamaattumik ukua nummer 76-iusut nunarsuarmi kalaallit maannakkut unammisaat takuguit qanoq pikkoritsigisut, taamaattumik ilimagereersinnaassagaluarparput Finlandimi ilungersuatitaangaatsiarsimagassagaluartut. Taamaattoq Kroatiami ukiaq oktoberip qaammataani unammisaqattaarnermi kalaallit Finland pikkorikkaluaqisoq akiorluataartorujussuugaluarpaa taama. Tassa aamma nunarsuarmi futsali imaat qanormaa, qaffakkiartuinnavikkami pikkorissiartortut amerliartortorujussuupput. Aamma soqutigineqarnera annertusiartuinnavikkami futsali. Taava ineriartortinneqarnera aamma qaffakkaluttuinnarluni. Massakkut aamma kalaallit, nå, kalaallit akornanni malugiartulerparput. Arsattut ilai Sverigemi unammisartunngornikuupput. Qularnanngitsumik aamma siunissami tamakkua annertunerusumik atorneqalerumaarlutik. Karl Louis Sandgreen ersaarlualaavippa aatsaannguaq. Katu Madsen. Lars-Erik Reimerimut. Karl Louis Sandgreen. Tassa massakkumut suli svenskit assersaariniarnerminni ajornartorsiuteqartutut isikkoqanngillat. Amumereernerup kingorna assut arsarluartut malunnarput. Periarfissat annertoqasinngikkaluartut. Isertitseriarnissamut pissarsissutigisaramik svenskit tassa taanna. Suu. Qumaffigisassaq Peter Berthelsen. Uani periarfissarsilaruarnera tasserluataartorujussuuaa. Uu. Oqaloqatigiinngitsuuleraluarlutik. Suu. Paatsooqatigiileraluarput. Taamaasilluni tassa sinaatungaaninngaanniit svenskit arsamik aallartitsissapput. Eqqaaqqissinnaarput aqagu nalunaaqutaq 11-mut. Unammineq kalaallit peqataaffigisassaat aallartissammat. Kalaallit Norge aqagu unammissavaat, ullumi Danmarkimut ajugaareersoq pissanganarpoq qanoq sakkortutigiumaarnersoq. Soorlu uku aamma norskit ajorpallaarsimagunanngitsut Danmarkimut ajugaaffigisimagamikkit. Suu. Tassa ukiut kingulliit kalaallit Danmarkilu futsalimi pissanganartortalinnik unammillattaasarput. Pissanganarpoq arfininngorpat unamminissaq qanoq naligiiffigitigiumaarnersoq. Nalugaaninngaanniit arsaq univissimanngimmat svenskit arsamik aallartissanngortinneqarput. Uani makasaariarnerat pissanganartorujussuarmik allaleruaarpoq. Suu. Aamma. Svenskit nummer 15 kiatilitta Flamur Tahiri. Inngavissumik periarfissikkaluarpoq imminut. Målillu uniulaarlugit immaqa. Tassa ajunngivissumik Lars Erik Reimer ilioqattaaleraluarpoq baanip iluani. Tassa taamatut aamma amigaatiginnassattaalaarpoq uani unamminermi. Siumut naatsorsoruminaatsunik iliuuseqarsinnaasut assersuisut qaangernerani kinguneqarsinnaasunik iliuuseqarsinnaasut taakkua uani unamminermi amigaatigineqallattaapput. William Canton dommeriusumik takanna oqaloqatigineqarpoq. Aamma sakkortulaartumik tikeriasaarami. Aa. Torratserfigigaa. Suu. Aamma dommerimut oqalunneqarnermini allortuerianngilaq paasinnippoq. Suu. Taamaattorli mianersoqqussummik taaviginninnermik kinguneqarani. Suu. Qaammakkikkiga kinarpiaanerpoq. Uumannissaq sioqqullugu kalaallinut mianersoqqussummik taaviitittoqarnikuuvoq. Katu Thomassen periarfissarsiorpoq. Peter Berthelsen. Målmandimut utertinneqaqqusaanngitsoq Katu Thomassenip utertittooramiuk frisparkertussanngortinneqarsiori. Massakkut naluara kia sorliit piumasarisimaneraat, svenskit. Tassuuna periarfissaq takkuteriarmat ilimanarpoq qanorpiaq naammasseriarnissaa pillugu svenskit sungiusaasuat Mathias Dulvat team timeoutittoqarnissaanut piumasaqarpoq. Ussaarput qanorpiaq naammasseriarumaarnerat. Svenskit isumaqatigiissusiorarlutik iseqqipput. Takanna Nihil Smalovic. Nummer 7 kiatilitta. Sumik aallartitsisuussanerlugu. Dommeri nalunaarpoq siggartaanik tikkuarlugu. Siggareerput aatsaat arsamik aallartitseqarsinnaasoq nalunaarpoq, tallimat kivippaa, taamaattumik tunniuteqqaarneqartussaavoq. Taa. Yes. Peter Berthelsen. Kalaallit målimiittuat assut ajunngivissumik annaassivoq. Ittoqallinneqarsimarpasinngilaq. Taamaattumik uani nammineq assersinnarlugu aamma qulakkeerluarlugu tiguaa. Minutsit 10 siulliit ingerlareerput mamarnermi. William Canton periarfissarsiorpoq. Svenskit, ahari. Vilhjálmimi arsalerileraraluarpoq aasiit. Suu. Tassa tunniuteriarnissaanut nangaasuiallattoqartorlu tassa svenskit arsaarsinnaanerat sukakkaluttuinnartarami. Suu. Taamaattumik taanna tunioraannermi suliareqqikkuminartunik tunniussaarnissaq assut uani unamminermi malunnarsillattaarpoq. Sinatungaaninngaanniit John Ludvig Broberg arsamik aallartitsissaaq. Philip Holmene. Sanaarmaani samaqarsoq. Kalaallit sinaaninngaanniit. Massakkut malunnallattaalaarpoq kalaallit ikioqatigiinniarpallaaratik arsaqartillutik nammineerniarsarinerulaartaqattaartut. Taamaalillutik aamma svenskinut arsaarsiniassalluni ajornannginnerusaqattaaq. Niklas Kleist ajunngivissumik aasiit eqqarsarpasikkaluarpoq. Aajuna svenskit qanoq imminnut sungiusimatigisut takoqqipparput. Suu. Donat Gashi. Nummer 9, Jonathan Rask. Isertitsivoq svenskit arfinileraartillugit. Kalaallit suli maannamut isertitsinngitsut. Tassa ikioqatigiillutik ilioqattaarami svenskit iluatseqattaarpaat ataasiakkaatut imaat unammissaqattaanngikkaluarlutik. Unammineq naammassilluarneqassappat kalaallit soorluuna team timeouternissaat aamma isumaliutigineqartariaqalersoq minutsit qulingiluaajunnaarpummi unamminerup naammassinissaanut. Måli suli amerlanerusunik ajorsarnissaq pinaveersimatinniassagaanni oqaloqatigiilaariarluni suli arsap isertinnissaata iluatsikkumaarnissaanut upperinninni taanna isumaqatigiissutigisinnarlugu soorlu team timeouterluni oqaloqatigiilaarnissaq pisariaqarpoq. Suu. Nordic Cup-i una ingerlanneqarnera massakkut Sverigemi ingerlanneqarpoq. Illoqarfimmi Karlskronami Nordic Cup ingerlavoq. Una pititsigaluaqisoq qujanartumik Nordic Cup ukioq manna ingerlanneqarsinnaavoq. Suu. Timersornerup iluani una pissutigalugu killilersuutit atuutsillugit aaqqissuussassaagaluit taamaatiinnarneqaqattaalersillutik aamma timersortartut timersuutini assigiinngitsuni sungiusarusussusaannut aamma sunniuttannguatsiarami. Oj! Niklas Kleist. Niklas Kleist. Isertitseriarnissamut periarfissaq arlaqarpoq. Taama svenskit målmandigissaarput. Suu, assut. Aamma mikinnginnami målmandiat. Måli erseqqallualaavippasippai timiminik. Kalaallit unioqqutitsinerisa aappaat pereersoq. Svenskit arsamik ingerlatsipput. Assersuilluarnermigut Sindre Kleistip svenskit tunioraanniarnerat akornuserluareeraa, kalaallit sinaatungaaninngaanniit maannakkut arsamik aallartitsisussanngorput. John Louis Broberg. Svenskit soorluuna aamma minutsit kingulliit asukkaallarpalaartut. Suu, aammami målinik arfinilinnik siuaqqagamik. Imatut tuaviorujussuarnissartik pisariaqartinngilaat massakkut. Taanna aamma nianersorpassuarnik pitsaavigineqarpoq. Adnan Silak. 5-8-mut isertitsisuusoq. Paasinngilara sooq pitsaavigineqarnersoq. Tassa unammineq una qanorluunniit naammassineqaraluarpoq. Kalaallit ataatsimilluunniit isertitsilaarsinnaanngunik unamminermi tulliini aamma sunniulliinnariaavoq ilumut arsap takusinnaanissaanut ulluanniit taanna pigiinnartariaqarami. Uku unammisaat. Massakkut inissisimaffik målmandi siuaqqatillugu, soorlu Lars Erik Reimer massakkut målmandi kiataani kiateqarpoq. Powerplayimi taasarpaat taanna inissittariaaseq. Målerniarnermi arsartut tamaasa atorlugit siuaqqallugit. Suu, tassa aamma. Tassami minutsit arfineq sinnilaaginnarlugit amigaataalernerani annaasassaaruppoq kalaallit. Suu. Arlaanni immikkuullarissumik misilisariaqalivikkamik. Tassa massakkut ingiarsaarineq sakkortooq kalaallit atorpaat, taamaalillutik aamma periarfissaarutsippaat svenskit. Piumagunik isertitseriaannaagaluarput minutsini tulliuttuni. Periarfissangaatsiarsuaq paarivaat massakkut kalaallit. Tassa arsamik paarsisoq parsarineqalersillugu arsamik tigumminngitsoq tunisassanngorlutik piariipallattarnissaat qanoq pingaaruteqartigisoq takuarput. Suu. Svenskit utaqqerusaaginnarpasillutik assersuineranni nikeqartoqarpiarunnaarmat taamaasilluni svenskit aatsaannguaq arsaarsigamik. Assut svenskit imminnut nassaariniallarput aamma nikerapallattarami paarlakaatipallallutik kalaallit assersaariniarnerminni ajornartorsiutigilaalertarpaat taamaalillutik. Aamma paarineqaraluarlutik arsamik tunitikkaangamik arsalerillaqqillutik unitsitseriallaqqittarput. Suu. Ai. Tassa. Aallaqqaataaniit kalaallit. Minutsit sisamat sekundillu 40 inorlugit amigaataasut kalaallit maannakkut arsamik ingerlatsipput. Aana. Aarit. Ai, aamma iluatsinngilaq suli. Aana, aana. Tassa. Ai. Sumaqarli ilummuallarpoq. Tassa taanna apuutinngilaalaartarnera. Amigaataasaqattaarpaa aajuna. Aamma ukua tunniutiinnajasoorpasinngivikkami ukua svenskit arsartui. Suu. Taamaappoq. Ajornartorsiortitaangaatsiaraluarlutik taamaattoq. Assiiniarnertik unitsinnaajorpaat. Carl Louis Sandgren. Katu Thomassen misiliisinnaavoq. Aana. Oi. Qallunngujavikkaluarpaat. Kingullinnguaraasi taanna kisimi. Una powerplay unngittumik ingerlavoq. Suu. Tassa. Atorfissaatut atorpaat taamaallaat taanna kingullinnguaq isertinniarnissaa amigaatigilaalaaqattaarpaat. Målmandimut apuuttaraluarpaat. Oj. Dommeri soorluunnangaaqqaalaartoq. Suu. Aamma una svenski. Jan Kumara. Isumaqataarpasinngikkaluarpoq. Sumi kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Svenskit unioqqutitsinerisa pingajuat. Kisianni uummanniissaq sioqqullugu mumereernermili unioqqutitsinerit katersorneqartutut taaneqartarput. Taakku amerlagisassaanngillat imatut. Malittarisassani unioqqutitsilluni. Arsaarsiniaanerit qujanartumik uani unamminermi takussaannginnamik. Suu. Aana. Ai, assima. Målmandigeqaalluunniit aamma mianersoqqussummik nittaaviginnittoqarpoq Patrick Frederiksen. Aajuna. Kingusinaarami una. Aa. Qanuaniigumi. Suu. Taamaasilluni pigaa. Taava qanoruna isoqartoq. Straffe. Straffe. Isertariaqarpoq. Tassa. Kalaallit aamma målermaani takorusuppugut. Aap. Katu Madsen. Qaa Katu. Målmandi taamaattoq pissusilersortarami. Qallunaat taasagaanni psykologiskimik. Aap. Sunniinialaartut arsaq. Tortuusaalaarlugu. Taakani. Allamut saasaariniarsarisorujussuuvoq. Katu Madsen. Aamma isertilluinnarpaa. Torrallaavillugu. Soorluuna aamma målmandimut utertilaaraa talini kivillugu. Suu. Kangerlussuigaluarniarit. Sapinngilakkit. Torrallalluinnartussaarlugu isertippaa. Isertitsigaannerat qassersuillu aqqusaareerlugit kiisami. Suu, tassa taamaappoq. Aamma målmandigissaaqigami svenskit. Kalaallit isertitsigaanneri arlalissuit isertitsinngitsoornermi kinguneqartittaqattaarpai. Powerplay taanna nangittariaqarpoq iluatsereerpoq. Aamma annaasassaarutaareerami kalaallit ilaa. Suu. Isertittariaqaraluarpaat. Suu. Kisianni taanna soorluuna qimakkallarsimagaat. Suu. Arsamik tigumminninnermi runermi kinguneqarluartorujussuugaluarami. Suli måli aappernissaanut piffissaqarpoq. Minutsit marluk sekundillu 30 minulaarlugit unamminermi piffissaliunneqartumi amigaataasut. Qujanarpoq kalaallit isertitsigamik. Suu. Aamma isertitsinngiinnassagaluarunik. Aarit powerplay nangeqqinniarpasippaat taakani målimiittuusoq Peter Berthelsen anivoq. Team timeout-ertoqarporli. Soorluuna Lars Erik oqaasissaqalaannguatsiarsimasoq taanna pillugu. Suu. Aamma ila nuannertartoq takullugu una arsartuusut sungiusaasuunngikkaluarlutik aamma namminneq arsaannerup iluani eqqarsarsinnaassuseq atorlugu. Suu. Aamma oqaasissaqaqataatitaasarami. Sungiusaasuusuninngaanniit taamaasilluni aamma namminneq iluminni isumaqatigiissuteqarnikkut misiliisinnaasarpoq. Taamaalillutik aamma takutippaa akisussaaqataallutik. Sungiusaasut assigiinngittaqigamimmi. Sungiusaasut ilaqartarput. Namminniinnaavik aqutsisoorusuttunik. Suu. Aamma unitsillutsiarneqareersoq maannakkut. Ingerlaqqikkussanngorput. Minutsit marluk sekundillu 13 amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aqagullaap tungaa 11-mut angaqqaarmi missaaninngaanniit aallakaatitsinerput aallartissaaq KNR2-mi. Aamma arfininngorpat ullaakkut qulingiluat minutsit tanneq 11 missaaninngaanniit aallakaatitsinerput aallartissaaq. Tassa tamatigut KNR2-mi aallakaatitsissaagut. Aamma. Una arsaartinneq isertitsiffigineqarnermik kinguneqarpoq. Fihim Smailovic. Svenskit arfineq-marloraartillugit isertitsimmat. Arsap tunngattoorfiginerani. Soorlu una aamma aatsaat taama pisoqarnera uuma misigisinngikkaa. Suu. Tassa. Unioqqutitsinermi. Tallimassaat. Tallimassaat. Kalaallit unioqqutitaasut tallimassaat massakkut. Dommeriusup nalunaarutigivaa. Tassalu imaappoq unioqqutitsisoqaqqissappat. Tassa taanna straffemik kinguneqartussaassaaq unioqqutitsineq arsaaffiup iluani sumiugaluartorlugu pigaluarpat. Suu. Aarit, aana. Oi! Ai. Ajunngivissumik tassa. Tunioraateriarlutigaasiit kingullinnguaq amigartoorutigilaarpaat. Suu. Uani svenskit assersuillaqqittaramik. Aana, Carl Lewis. Uu! Minut. Periarfissat isertitseriarnissaat periarfissat målimik uummaat uanga ataasiinnaasumik amerlanerujussuugaluarput. Aamma. Tamarmik iluatsittarsimasuuppata una unammineq. Aamma naligiiffiulluni suli pissanganarnerulluni ingerlasimassagaluarpoq. Tassa arsaq peroriarluaannarlugu Katu Madsen. Niaqummiinnarpaa sekundit 15 taamaallaat amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Kalaallit sinaata tungaani arsamik aallartitsissapput sekundit arfineq-pingasuinnaat piffissarivaat arsap iserteriarnissaanut. Tassa uani unamminermi kalaallit arsarnerlunngillat. Taama oqassuunngorsinnaavunga ilaa. Aamma. Suu, unammisaat. Unammisaat misilittagartunerullutillu. Hjemmebaanerlutillu naluara taakku peqqutaaqataasinnaanersut. Uaniittuat taama mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Unamminerup immikkoortuani siullermi tallimaraarnikuupput, taava unamminerup immikkoortuata aappassaani marloraannginnarput Sverige. Måleqattaapallannikuugamik unamminerup immikkoortuata siullermi. Taanna. Eqqissisimanerussutigivaat. Suu. Domereernermi. Tassalu unamminerup piffissaliunneqartoq naammassivoq. Svenskit arfineq-marloriarlutik ajugaapput. Kalaallit ataaseraartut. Kalaallit isertitaat Katu Madsenip strafferluni isertitarivaa. Taanna mumereernermi pivoq. Taamaattorli unammineq aallartisimatsiaannartoq. Kalaallit isertitsinissamut periarfissarsilluaqattaaraluarput, taakku isertinngilaaqattaarnerat taamaallaat taama kinguaqqatiginerani pissutaaqataagami taanna errornarpoq. Måli napasuat minutserpassuunngitsut iluanni marloriarlutik kalaallit eqqortarpaat isertinngeqqalaartarlugu. Svenskit arsartui isiginnaartuminnut taamaasillutik qujapput. Tassalu taamaasillutik isertitat najoqqutaraluit Nordic Cupimi Sverigemiut siuartuugallarput, Norge tullersortaasoq, Danmark nummer 3, kalaallit sisamaattut inissisimagallartut. Aqaguullaat tungaa nalunaaqutaq aqqanermut unammineq aallartileriarpat toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput. Qujanaq uali manna malinnaaqatigigatsigut. Qujanaq. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Elite Sport Greenland aningaasaliisoralugu futsalimi Nordic Cup aallakaatinneqalerpoq.